Furana endilla iya óite olfo olfo tiañ foicá zoma goródde diya gussá só. Háibar héyal ene buzí. Toi gura gara fuain táke, maincé fuain háibo, ítara hontú háibo, e héyal loiyóre tará endilla ekkán sinta goré de. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá muhtarom saile cúndoijja sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár muhtarom sailor sual hulasa óilde, bazu manúic ókkole kurbanir din oinno oinno maincé kurbani goríyore nizor fuasuware hábaibo de hísafe, nize gorib dukká manúic, tóile yá óite loiyóre olfo olfo tiañ zoma gorér, gorédde fuasuwa ókkolore gusto hábaibar e niyote. Tóile yían íballa córan hoddúr sommoto, córiyote yíanor mazé hókum ki de? Aññí añár sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juab óilde, kurbani zibáre niki añára uzihiya buli hoi, uzihiya óilde focu januar ókkol ziínoré niki kurbanor din ókkolor mazé zoba gorá zade, Allar kurbot zekkán niki asé yían hásel goríbar e niyot loiyóre. Añárar zettór mazé kurbanir din aiccé, tóile idor harone zaiyóre kurbanir din ókkolor mazé ze niki januar ókkolore kurbani diya za, iín Allar kurbot zekkán niki asé yían hásel goríballa. Tóile ehón Allar kurbot hásel gorá forer hoddé óile, éçe gusto háibar e niyote zodi honíkiye gorédde óile, tóile íbar kurbani uwá sóiyi noóibo. Baki gustor há zekkán niki niyot asé, yían loiyóre íballa januar íba hálal táibo. Tóile e hotalla añáráttu yá óite loiyóre manúic íbare otóba daranor ziín niki manúic ókkol asé taráre buzái diya foribó de. Eçé de bútore honó Allatalaye e kurbani goijjé de januar íbar gusto Allatala honó nonizar goi kiyóre hámaha de félaito en honó nohoór. Tóile tuñí háiba de ódde, otóba tuáñr dhoilla ziín niki aró musolman ókkol asé ínoré hábaiba de, tuáñr gana ucthí ókkolóre diba de, foóir miskin ókkolóre hábaiba de. Tóile hísafe saito gile añáráttu mottoró niyot zekkán niki asé yíanoré háles gorá foredde. Kiyólla Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Ai nobi, tuñí hoóido, háñti añár nomás, añár kurbani, añár zibon haça, añár mittu, mora, iín Allalla buli zibá niki fura zogotor malek. Íballa buli kiyé córik nái. Ar yían loiyóre añáre othar gorá giyé. Ar aññí óilam de musolman ókkolor bútore ebbe foóila musolman. Tóile eçé nusukor mani óilde, zeén niki Said ibne Jubair rahimahullah formaiyé, yían óilde kurbani. Ar bazu kiyé formadde ki zodún niki ebadot ókkol asé ín bekkún. Tóile eçé bútottu zoba goráiyo. Tóile e hotalla añáráttu héyal gorá foribó de, añára zodiyó ziín tiañ foicá ókkol zoma gorír, iín fuasuwa ókkolor gusto háibar niyote zoma gorír, en zodi hoódde óileyo, tóile yó guattú asól zekkán niki mein moksód asé kurbanir, yían za nái de hísafe, íbattú dilor mazé yían aiyédde. Yían zodi íbare sáf gorí buzái diya zadde óile, íbattú yó jinis yían córe sódor ói zaiboi, yían íbattú fakka zana ói zaiboi. E hotalla añára ziín niki alem ulama ókkol así, daiya ókkol así, zitará hótib ókkol así, ítarattú buzái diya foribó de, kurbani zeggúa niki asé, ei eggúa aró zodún niki ebadot ókkol asé, ín bekkín Allalla baade ar kiyólla ói nofaré, éçe oinno ekkán moksód íbattú éçe notáa foribó. Baki kurbani eggúa Allar dorbaror mazé foóñsite añáráttu hámaha héyal gorá foribó de, íba Allalla hí ówa foribó, aññí Allalla kurbani didde, e niyot ówa foribó. Baki éçe bútore bútore Allalla kurbani diyar fúañti fúañti añáráttu yián ói zargói de ki, kurbanir gusto iín Ódode añára háidde, honólla, honíkkare hámaha de féla foribó en hoódde en no, zodi dedde óileyo, endilla ki sóab asé, nize hónor mazé yó sóab asé. Tóile hotá ki buzá gil? Añáráttu kurbani diya foredde Allah taalar kurbot hásil goríbolla. Yián óilde mein moksod. Ar fúañti fúañti Allah taalar zekkán niki ubudiyot asé, Allah taalar gulami asé, yiánor añárálla bóli proshikkhon óibolla. Yar fore zaiyóre Allah taalar touhidor zekkán niki endilla elan asé, yián elan óibolla. Kiyólla, zoba goríbar cómot añára Allar nam loiyóre añáráttu zoba gorá foré, eçé honókiyóre añára córik gorí no fari. Yar fore zaiyóre, eçé kurbanir moksod ókkolor bútore, fóir furkara ziín niki miskin ókkol asé, ítarare sódka goríyore tarare hábon yiáno asé. Yar fore zaiyóre, eçé fúañti fúañti nizor uore, nizor hél aiyalor uore, e ziín niki Allah taalaye e nemot dan goijjé de asé kurbani goríyore, íinor gusto ziín niki asé íin nizolla bóli edde nizor hél aiyalolla, yíanoré wasaat goríbolla. Kintu yían mein moksodor bútore honó no. Ar fúañti fúañti Allah taalaye insánor uore ze niki nemot dan goijjé, e nemot yíanoré, Allah taala ze niki endilla mal loiyóre nemot dan goijjé, yíanor cúkuriya adai goríbolla. Tóile cúkuriya adai gora yíanor mein moksod óilde ki? Allah subhanahu wa taalar kurbot hásil goríbolla, nogoittó laf goríbolla zekkán niki asé, yían óilde mein moksod. Tóile ar zidin niki asé, tóile íin hás gorí fóir fukka ókkolore hábon, muhtaj ókkolore endilla sódka gorí felon. Ar malor ze niki Allah taalaye bonda ókkolor uore, insánor uore nemot dan goijjé, yíanor cúkuriya adai goron, íin fore fottí aiyér de. Kintu mein óilde ki? Allah taalar zekkán niki nogoittó asé, zekkán niki kurbot asé, yían laf goron, yían hásil goron. Tóile yían sára zodi oinno kessúr zodi one niyot goijjón de óile, nize háibolla otóba ar zonore hábaibolla, yían tó tolo tolo asé, kintu táile yó mein moksod yían ói no fare. Mein moksod óilde ki, muthé Allah taalar kurbot nogoittó zekkán niki asé, yían laf goríbolla, yíani moksod táa foribó. Tóile yían loiyóre zodi tuñí goijjó de óile, tuáñr kurbani yógguwa nize háile hoó ar zonoré dile dó, tóile Allah taalar hañsé yógguwa kobuliyotor dorjar mazé foóñsibó. Óse zodi tuñí gusto háibar niyote zodi goijjó en hoódde óile, mattor gusto há óibo de, kintu Allar dorbaror mazé yógguwa no foóñsibó. E kurbanir zekkán niki endilla sóab asé, ajor asé, yíanor kiyé baki ói no faribó. Tóile uddúr loiyóre añár muhtaram sailor sualor juwab óibo bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.